Hatta Sudi parhalado ni HKBP dan pasar pasahaton selamat hari minggu madi hita saluhutna naik pukot tama parbenggota di bagasan sadarion 5 minggu patuluhon dung Epipanias doho topik Jahoba mangalehon hadameon tapara de maroha do pikirata masuk mahita di tangiang nahohob. Amin. Tapuji matuhatta sabuku edde nomor 2 ayat sada 2 dohot ayat tulu. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia na tu mo palangi dohot tanoon. Amen. Ale Jahoba huhaolongi do hajong-jongan di bagasmu dohot hasonggopan ni hamulionmu. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan de bata amanami na di bonwa gijang di papatarhodo dirim marhite-hite hatami nang dohami di halomoro ham marhite sian panesami di dosa nami
Atok papatar ma dirim turohanami. Asau tadahami ho. Jala asau tangyo kami suara ni anakmu. Jala asa hujalohami tod di perbadia. Marhite-hite anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sika nipatik di mingguta sadarion, imana tersurat di Roma bidu 14 ayat 10 sia songonoma dido. Di bahini tayahi mana tahu pada mehon jala paulioliho kita sama hita. Ido sahna atong rak mangidogogo mahita tu de batala mangulahon nobar tu patik nai. Ale Tuhan de bata saya pergugui mahami. Mangulahon nobar tu patik mi. Amin. Tato poti madosat tanagudang itu ado opan ni debata, tapo dukbe marohatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan jala amanami. Hujohami do guarmuna badiai, ala na tergugut tami marningo dosa nami. Sai marasi ni roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangon dihok kami. Asiro ham dihami. Sepatok tong madihami roha hamulateo tuho. Oh tod di parbadia pangapul di namarsa roha. Pamalum masaluhut na bernit binahan ni dosa nami. Roma homa mangingani hami.
Asa marlas ni roha kami mangulaho lomo ni roham. Hodo perhatian ni nasa asin ni roha. Saya unak tulak kami. Saya tangihon mahami ho alide bata ama anak dohotod di parbadia. Amen. Tabegi maha tabaga-baga taringot tuhasesan ni dosa. Ala ni pangalosiot tado bain na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang perhitian ni hasonang atta. Jala binahin ni bugang na malumita hilala. Hasa nga po madi debata na digijang. Amen. Tajahama hatane di bata trupu epistel mingguta sadarion imana tersurat di Roma bidu 15 memuka maisan ayat pitu rodi ayat 10 tolu tajahama marsikas sorin di ayat na perpudian non rapita majahasa sohonoma didok di baheni masih jakona mahamu songo pajakon ni Kristus dihita bahin hasangapon ni debata. Alai dipasangapak kasipile begido debata ala ni asi ni rohana. Songonak tersurat. Ala ni ido pujiok kuho di tonga-tonga ni ak kasipile begu. Jala dehonok kuma guarmu. Jala dina asing muse, puji hamu matuhani, sudai hamu akka si pelebegu, jala pujion di saluhut akka bangso ma ibana. Alai gokma di basa-basa hode bata napuna pakirimon itu hamu ragam ni halal ni roha doh dame di bagasan hapor seaun asalam sumuruk kamu marpakirimon pinar gogo ini todi parbadia ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupeopsa amen.
hatidakon ma hapursiautai, sohon nani hatidakon ni dong hatta sa hapursiaut di sabdok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi satod di porbadia, adorang sobubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di pahuman di silatus. Nama te terpajal lebana di hau pinar silang, na tuat tu banoto rudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai perguguna suatu dosani. Disima ibana, pai mau mulak sugut tu tanoon, mangumi halat na mangulu do namate. Au persea ditod di parbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, do dihasani dosa, do dihatai na mandok, mulak mangulu sokok daging ni halak nang mate, do dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Tiba saatnya kita akan mendengarkan warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Izinkan kami membacakannya dalam bahasa Indonesia. Nama minggu kita untuk minggu ini yaitu minggu ketiga setelah Epifanias dengan topik Allah memberikan damai sejahtera. Warta yang pertama, pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar hingga pada saat ini berjalan dengan baik. Adapun panitia pengembangan pospel Tabanan masih membuka bagi jemaat yang ingin berpartisipasi dalam pengembangan pospel tersebut. Adapun hasil yang telah terkumpul hingga pada saat ini berjumlah 278.030.000. Kiranya Tuhan memberkati. Yang selanjutnya persiapan pospel Singaraja juga hingga pada saat ini berjalan dengan baik. Apabila ada yang memerlukan informasi mengenai ibadah di Singaraja, dapat menghubungi calon pendeta Ferdinand Sitohang STH, nomor handphone terlampir, begitu juga dengan koordinator Zending Amang Sintua M. Simatupang. Yang selanjutnya jemaat bertambah. Mulai hari ini, Minggu tanggal 25 Januari 2026 telah menjadi anggota jemaat gereja kita, yakni keluarga Dodi Renaldi Batubara, Inang Esther Dewi Maria Borupurba. Mereka datang dari gereja HKBP Kabanjahe, Resort Kabanjahe, Distrik 10, Medan, Aceh. Alamat sekarang di Jalan Kediri, Gang Mandiri 5, nomor 7B, Tuban, Kuta. Jemaat ini masuk di sektor 9 dan diperkenalkan pada ibadah sesi kedua ini. Untuk keluarga, boleh kami persilahkan berdiri di tempat. Terima kasih, selamat datang di HKBP Denpasar. Tuhan memberkati. Yang berikutnya keluarga David Jansen Siregar, Melda Bungawati Boru Simarmata. Mereka telah menerima pemberkatan pada hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 di Gereja HKBP Denpasar. Alamat sekarang di Jalan Palapa 12A nomor 19, Sesetan. Jemaat ini masuk di sektor 8 dan diperkenalkan di ibadah saat ini juga. Kami undang untuk bangkit berdiri. Terima kasih Amang dan Inang, Tuhan memberkati. Marilah kita doakan jemaat yang baru ini menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Yang selanjutnya jemaat penuh di HKBP Denpasar 2026. Mulai hari ini Minggu tanggal 25 Januari 2026, gereja kita telah menerima jemaat penuh keluarga Nobi Andri Malau, Inang Fitria Sia
Mailiana Kristiani Boru Silalahi. Selama ini telah menjalani masa orientasi di Gereja HKBP Denpasar. Mereka datang dari Gereja Masehi Advent Hari ke-7 GMAHK Denpasar. Alamat sekarang di Jalan Pakusari Gang 9 nomor 25 Sesetan Denpasar. Jemaat tersebut masuk ke sektor 7, telah diperkenalkan pada ibadah sesi yang pertama pagi tadi. Kita doakan agar kiranya keluarga tersebut menjadi jemaat yang setia kepada Tuhan. Yang selanjutnya, Rapat Huria 2026. Gereja kita akan melaksanakan Rapat Huria tahun 2026 pada hari Sabtu, tanggal 31 Januari 2026, untuk menetapkan program dan anggaran Huria tahun 2026. Akan dimulai pukul 9.00 WITA, bertempat di Gereja HKBP Denpasar. Peserta rapat adalah sebagai berikut. Yang pertama, semua pelayan full-timer. Yang kedua, semua sintua dan learning sintua. Yang ketiga, jemaat yang mewakili setiap sektor, masing-masing 5 orang. Yang keempat, semua ketua seksi, sekretaris dan bendahara dari Koinonia, Marturia, dan Diakoni. Yang kelima, ketua dan sekretaris, bendahara panitia pembangunan Huria. Yang keenam, badan audit Huria, 3 orang. Dan yang ketujuh, utusan guru sekolah minggu, 2 orang. Demikian diwartakan, diharapkan kehadiran dari semua peserta rapat Huria. Warta selanjutnya, pendaftaran pelajar CD bagi anak jemaat yang akan mengikuti pengajaran katekisasi CD tahun 2026 agar segera mendaftarkannya melalui majelis sektor atau sekretariat gereja dengan menyerahkan fotokopi surat baptis. Bagi jemaat dari luar Gereja HKBP Denpasar supaya membawa surat keterangan keanggotaan jemaat dari gereja asal. Yang selanjutnya, sumbangan bunga altar. Gereja kita menerima sumbangan bunga altar dari Punguan Inahana untuk hari ini, Minggu tanggal 25 Januari 2026. Yang selanjutnya dari seksi perempuan sektor 8 untuk Minggu tanggal 1 Februari 2026. Bagi jemaat gereja kita yang ingin menyumbang bunga altar dapat menghubungi sekretariat gereja kita, dan majelis gereja mengucapkan banyak terima kasih atas sumbangan bunga altar tersebut. Kiranya Tuhan memberkati. Yang selanjutnya, penghiburan atau pengapulion. Pada hari ini, Minggu tanggal 25 Januari 2026, Dewan Diakoni Gereja melalui Seksi Diakoni Sosial melaksanakan penghiburan kepada keluarga almarhum Sintua L. Simbolon Inang H. Boru Nenggolan, jemaat dari sektor 11. Penghiburan diadakan setelah ibadah pukul 10 ini, bertempat di konsistori Gereja HKBP Denpasar. Diharapkan kehadiran jemaat dari sektor 11 dan untuk kita dapat mengikuti acara tersebut. Mohon dukungan doa bagi jemaat yang sedang sakit di rumah sakit atau yang dirawat di rumah. Untuk Amang R. Huta Barat, yang kedua Amang calon Sintua JB Sijabat, dan ketiga kepada Amang J. Nababan. Begitu juga untuk jemaat kita yang tidak dapat dituliskan. Kiranya Tuhan memberkati dan memulihkan. Untuk statistik kehadiran ataupun berita keuangan dapat kita lihat dalam warta jemaat yang telah dibagikan oleh jemaat sektor masing-masing. Sekretariat dan kami mohon maaf apabila ada kekeliruan penulisan nama, baik jumlah juga. Apabila ingin dikoreksi dapat melaporkan kepada Sintua sektor masing-masing atau dapat langsung ke sekretariat gereja kita. Terima kasih. Yang terakhir adalah ucapan ulang tahun. Majelis dan jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun pada tanggal 25 Januari 2026 hingga tanggal 31 Januari 2026. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada 1 Samuel 12 ayatnya yang ke-24. Demikian firman Tuhan. Hanya takutlah akan Tuhan dan setialah beribadah kepadanya dengan segenap hatimu, sebab ketahuilah
betapa besarnya hal-hal yang dilakukannya di antara kamu. Demikian firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan dia terang surgawi. Demikian warta jemaat untuk kita pada minggu ini, kiranya Tuhan memberkati seluruh program atau rencana yang akan dilaksanakan gereja kita pada minggu ini. Begitu juga untuk seluruh jemaatnya dalam setiap aktivitasnya dalam minggu ini. Tuhan memberkati. Horas. Tapuji Tuhatta sia buku ede nomor 26 ayat sada doho tudukna las tapasahma peliata. So
Ale Tuhan Jehovah di batanami di bagasan Kristus Yesus yoko pami. Narodo kami tuadopanmu ale Tuhan. Makalason saluhutna dengan masam dot pasu-pasum. Jala roh kami nuai ngale Tuhan menggadahon saluhutna parbinotuan nami dot pakka porsion nami tuho. Asahatami do Tuhan nanaeng gabe ojahan nami. Alanilehon matodim to di porbadia. Pasada roha nami tumangihon hoali Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangya kami. Amin. Horas selamat hari Minggu madihita saluhutna. Uriane Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di minggu tasadarion. Minggu patuluhon dung Epipanis. Ima sian bukuni panurirang Hagai. Bidudua mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia. Tapayuti hutmah barita nauli dihita di bagasan sadarion hujaha maturpuki songonon madidok baga-baga taringot tuha susurung ni joro padua honi. Padua puluh sada arihon di bulan Sipahapitu Roma hatani Jehovah marhite sian panurirang si Hagai songonon ua dogma tu Serubabel anak ni si Sealtiel pangarajai sian Juda dohot tu situa ni malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsoi songonon ise dope siak kamu na mangolu akan nasanga marnida joroon di hamulia onna parjoloi hape aha di idahamu disi anggonuaing da hirana soada do dietong rohamuna martibakon parjoloi ope ale Serubabel pirma todim ninna Jehovah pirma dohot todim ale situani malim Joshua anak ni si Josadak pirma dohot todim sadok bangso ni tanoi ninna Jehovah jala dati hamu mangula ayaw do dungam muna ninna Jehovah Sebot ima hata nahupadat toni tuhamu di haruruar muna sian Misir nang todiku mersikokot do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar ay songono do hata ni Jehovah Sebot sauti nari nama ulahakku magturi langit do tano do laut rodi darat huturokma do saluhut aka bangso parbegu jadi Roma hasudungan ni rohani saluhut aka bangso parbegu jala gohakuma joroon hamuliaon nina Jehovah Sebat au do napuna perak jala au napuna sere ninna Jehovah Sebat jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jehovah Sebat jala di hajong-jonganon lehono kudo hadameon ninna Jehovah Sebaot ima didok di bagasan turpuki Dita saluhutna huriani Tuhan Yesus Kristus mungkin nangpe nenget hujaka kami naking turpuki ay tu dia do tujuan ni
Atar hera songoni dora pikirat tadi ba. Ayah hado na pinadohan na disi. Atarin na rohat tadi ba. Apalagi sama sekali nang iboto pa sa bata kan. Apa niya itu narohana madiba. Anggo turpuk tahun molo didok dia ka minggu-minggu na salpu hapapatar. Minggu patuluhon dung Epipanis dung hapapatar. Nanaing patuduhonon na marhite turpukon ima debata pargogo na sohatu dosan ido nagabe haposatta ido na didokon na dison Jehova mangaleon hadameon molo sodame rohani jolma molo gutur pikiran di jolma benanong nadapot toro te akama enak molo sodame rohatta tu dia pedang sonang hita molo gaor pikirata penata alang dang mardai toh dia kamangina molo gutur pikirata tung tiur pedala di joluan saherana pojok dota hilalai. Jadi alani dora adong sada edde nama dokon alani ruduk ni pikiran na ala sodabo na di rohana ala suadong tenang pakilalaan ni bana situ ni loba peina gabe paet di dai bayako kita masih tuh niloba gabe paet ayino mana tumonggi ate ino mana tumonggi anggo gula baru pe paet ujungna anggo situ niloba do murni ale wasa boy gabe paet situ niloba di dai bayi do alarang tenang pikiran na dang dame rohana pojot gutur pikiran na sudina dang tenang jiwana di tonga-tonga ni pertibio penuaing godang dona ruduk pikiran di jolma malota tasukun nuaing akadongata na di sibolga tonggido pe di lalah laki situat ni loba amudo bangalu si paet tak tasukun do penasida te au tasukun nasida mungkin boru songon natarokoni songon dino nang di bagasan latar belakang ni turpukon bangso ni dewata naung puluhan tahun terbuang tu Babylon Dukmar 70 tahun mulak mana sida tuhutan nasida anggo marningot las ni rohanian ngamulak beta mulak las rohatain na mekel mana sida las marohana marijahi mana sida namulahi ale saha mana sida tuhutana tu Jerusalem dibereng nasida mah ayah hadotun nami pakilalan nasida namarlas rohai duksa nasida gabi rudut pikiran na rudut alanya ha ay bagas joro nagabe kebanggaan nasidai tak torero pe magargar rope rudut pikiran nasida ayak kabagas nasidai pe hira puing-puing nama alay ngagudang disi pangisi ni hutani halak bangso na asing mangingani luat na sidai ay hola ditinggal kun hutai basi do terro halak na asing mangingat toni songoni petobat tanaulian sibulgai alani pakor honi longsori
dohot ai magodangi do sudah nama sadesi au ditinggal hokalaki ni itor hato do hala jawai rotusi ai pati dango menama gijang ni akalong sori muse bagas alani dorang perlu ditinggal kutai ale dipaturi ma Jerusalem ope alai bereng nasida rudut dan perlu nasida marikati musa tu Babylon na ujui terbuang nasida tu Babylon gabe rela wa musa nasida rela la musa tu Babylon alani na rudut hutan nasidai daung perlui dak perlui mungkin nasi hati hai pakilalan nasida rudut do ayah do sadia leleng nai ulahonon aha menanggapi bohal dia namason om manatuon ruduk pikirani alanino tarokon tung diliop pinasida mangalang do binuma situ di luba adang besongon nasosi do bahin kan enga perjolo diprovokasi pikiran nai mana diprovokasi pikiran ni bana songoni do tong akaina lao mengalului siluluan do takama kan lao mengalului siluluan sadari manipat mulai manugut botari mulak alai mulak si perdalanan ibereng ma ngahera kapal pecabi jebu marsera sudi kan itu anggo pakilalana lasiam marohana enga di bonibana ma segepok pacaria sadari alai hola sah di jebu turdudu ma pikiran na ibereng masongol kapal pecah ujungna alang ibereng kapal pecah makanlah dulu mama indak kanakon diam babam rudut indah kan badang dayon na bera perlu mangap be kenapa kau harus sakit si buah inna ibu mau licing debe libasi ma deba enga sudah pidai nganan sialamari ngalau tutoruni podoman itu tong siap pedoman ngalari tu ruang tamu siap dapur ngapor angkat be tu kamar marhusor suri inganani ala menek dope dana hiat tong airangi boto dope paulak kot tu ingananna rudut kekacauan selalu memprovokasi pikiran orang sehingga tidak bisa lagi untuk menikmati dan merasakan hal-hal yang seharusnya atau idealnya seperti itu. Imam Allah ngaparjolo diprovokasi pikiran. Alani ido sainaing do tok hita boy mengendalikan segala keadaan, segala kondisi. Hada meonon di bagasan rohanang pikirata ikut tetap tenang. Ikut tetap diam di dalam diri kita kedamaian itu. Artinya memang ketika melihat kita ada sedikit alai malah dipikiri mulailah kan mulai karena jika lebih dahulu dia mendatangkan amarah diprovokasi pikiran marah dan lain sebagainya hanya marah-marah pun itu semua tidak akan selesai. Hanya kecewa pun semuanya itu tidak bisa dapat. Holan alani mengeluh, holan alani namasak. Mana holan alani na tumatangis pe. Nasida akadonga tepe dang selesai saluhut nai. Tetapi selalu berpikir dimulailah. Mulai memperbaikinya. Mulai paturehon. Alani aha ketika pikiran kita selalu tenang dan damai, tidak terprovokasi, maka pekerjaan yang sulit sekalipun sedikit demi sedikit akan selesai. Mau dimulai kan selesai do akadongan alai mau holana saya mar bete-bete saya muruk-muruk saya holna mengelu saya holana holsoan do dakana asing tidak ada yang bisa dapat, justru kekacauan akan semakin bertambah, persoalan akan semakin besar, bahkan korban lembaga.
Dita selalu nakamanginang latar belakang ni turpuki mambereng tu nasida aha manabo do pejupang hanguluad di hutaon di Jerusalemon, sehingga di zaman ni panurirang Hagai dukemula nasida adong ma aka hal-hal yang tidak menyenangkan, hal-hal yang membuat mereka itu lebih kepada bersifat pribadi, mementingkan diri sendiri. Apa perjanjian nasida do de bata hati hai lahu mulak ada perjanjian ni nasida do de bata mulak pe nasida na dipatau de bata do jala pasti do parguguan ni de bata nasida jala ikon barani do nasida mulak tuhuta laho pajongjong hanguluan nasida muse alani ikon hari koton nasida do taringo tu habadiaon ni nasida ikon hari koton nasida do hauduhon tu debata ikon hari koton nasida do lau pature bagas joro ni debata ay molo nunga di jamoton habadiaon ni dirina ay molo nunga marhauduho tu debata ay molo nunga di pajongjong di pature nasida bagas parsaura do debata jonok ma pasu-pasu ni debata tu nasida damar jaji do debata mangaleun hagogo tu nasida damar jaji do debata paulakon nasida damar jaji do debata mamasu-masu nasida asa aha do si hari kotonon nasida dinasaat nasida mulak sian hawangan tuh tanah. Tetapi ketika mereka pulang justru melupakan ini dang diradoti habadionna dang margau dihop betu debata lupa nasida lawa pajongjong bagas di debata sibuk mereka dengan kepentingan mereka sendiri. Nah, mulai berpikir secara diri sendiri. Anggotiki di papungu nasida la mulak sudero mangudungi olo inna tu si Yesaya olo inna tu si Jeremia olo inna tu si Eskiel sudah madok olo aledung satu tempat imana terprovokasi pikiran nasida erak toho bion inna ka berpikir mana nasida secara sendiri-sendiri akhirnya kesulitan demi kesulitan terjadi pada mereka. Sosongon na tukang sihir simsalabim tiba-tiba semuanya nampak baik semuanya, bukan dekon ulah honot todo karena berpikir sendiri-sendiri maka mereka sepertinya semakin jauh odo persoalan ni panurirang Hagai dohot bangsowi ditogu manasida mulak muse ido benna molota ida naking di bagasan turpuki gudang di pasingot to disi hata na hupadat tunito hamu di haruruarmu na sian misir nang todikku marsiwoho do jongjong di tonga-tonga muna unak kamu mabiar pirmatodim sadok bangso ni tanui ninna Jehovah dati hamu mangula ayaw do dengan muna ninna Jehovah sebaut pirmatodimu dati hamu mangula ayaw do dengan muna ninna Jehovah. Bahkan si Musa ya madok malo debata dong ata isi malota Jehovah na marpora kumokopo hohom doho sauti narima ulahakku mangguturi langit do tano do laut ro di darat
turokku madosa luhut aka bangsa parbegu. Apa sulitnya bagi Allah itu? Jala didok di ayat walu au dona puna perak jala au na puna sere minna Jehovah Sebaot. Ada nih habiaran muna molo debatana puna sere debatana pura perek na puna perak song nidok nedetai namora tutu 422 sangap damangi ibanana puna sude artai nang sere nang perak nang hepeng sude tapuji ibana unduk hitabe daido dido. Hagai mengatakan ini kepada mereka. Namora do tuhatai ibana do napuna da aru napuna saluhutna sere perak arta hepek sude ibana napunai. Alan ini paingot musene sida tu pada peristiwa da auro na joloma no gion opumuna sa tano Misir satu tano Kanaan bahasa sanksi do pehamu di pangaramotioku bahasa sanksi do pehamuna di pasu-pasu na boy lehonokku molo ibana na puna sere perak lapatanna dang na hurang godang pangurupion di debatatu bangsona laho paujukon parsorion nasida. Alani molotung di pajongjong nasida pe bagas joro di debata dang nanek kurangan nasida. Dua hal bagas joro amanginang. Dua hal. Secara fisik bagas joro tutu bagas joro doon. Bagas perseoran ya kana porsea na ipake na laho mabuji debata marpungu marsaur sesude inganan ro marsadani roha laho mamuji debata. Ini fisiknya, bukti fisiknya bagas joro di debata. Gudang do jolma saya menunda membangun bagas joro di debata. Tadi di peristiwa di Sibolga di dia do jolma marhobasi sumario naka jolma na longsori dasia gareja do haroroni pangurupio tu nasida di gareja do jolma mangalopai asaboy nasida mangaliani si panganon ya masyarakat na terdampak bencanai dari ramuti debataro bagas joro sianido tu sidi pataru pangurupian di sidi lopai ayang boy bejol may mga lopa ngamarek sebe sude bagas na sidai ngaroboh be ibu naik magudang di dia na sida mga lopa di gareja no mak siani ma di pasari-sari aka pangurupian tu masyarakat akan terjangkau do akan asing. Fungsi bagas joro sangat besar. Dada so marlapata nih. Bodoh nang marlapata memang bagas joro bolo so dipungsiho dengan benar. Adong bagas joro ada di patinggalhon songona di Jerman, Aku dang di Jerman di patinggal bagas joro. Dang di hari koton nasida be. Tu pantai no mana sida mar minggu do tu hotel. Sambil mardiskowi, engos sonang rohana sida mardiskowi sambil beribadah kan. Dang di pasanga bede bata marhiti bagas joro na paduahon. Dia do bagas joro na paduahon. Tabuka di sana Korintus biduto 2:10. Dang di boto hamu joro ni debata do hamu. Jala todi ni debata maringanan di bagasak kamu. Dua hal bagas joro ni debata yang harus didirikan dengan keberanian, dengan ketangguhan, dengan iman. Molo pamatan todo bagas joro ni debata. Data hari koton ma habadiaon di bagas joroon.
damar hau duhom ma bagas joro on tu debata molo putih pisi songono do bagas joro ne debata dai komasadani roha do hita lao pabadia honi lao patu rehoni dot lao patu pahot disi akan adomu tulaon dia ma naboi patu returehon parsauran ni aka na porsiai hido lau patu rehon ngolu parsauran yak kana porsia du bagas joroi adu siradotan ni jolma taringo tu bagas joro ni debata daha badiaon daha uduhon tu debata pajong-jong i bagas joroi tigor songo fungsina asa terpasu-pasu. Terkadang kita itu nggak tahu kalau kita itu adalah bait Allah. Sehingga ta cipta do di bagasa pamatang tahun akan nasodomu be taringo tu partot dion, taringo tu bagas joro ni debata, ta cemari pamatang tahun. Marhiti ragam akan nama bahan sobu tagas ni jolma. Kita bait Allah, rumah Tuhan. Ino si pajong-jongon. Kita nang perlu be pajong-jong gereja nuang di son. Ita badan nomah kita perlu pajong-jong gereja. Asa tabba bagas joro ni debata. Ngaliling kita manupahin na sidakat. Di hita nga unebe bagas joro parsubota tu debata. Alebohado bagas joro na didirita sa diri nga unebe hasahatan ni pasu-pasu ni debata. Tajamoto do dirita marhabadiaon doot marhauduhot tu debata. Anggo nasida bangsoy hola di bagas parungutunguton. Dang rasidung bagas joro parsobot tu debata pedang rasidung bagas nasida pedang rasidung ngolu nasida pedang lam dame. Adalam gutur pikiran nasida maka ana muruk panurirang haga itu nasida di bidusa ada di pateri dahut tuh. Batulus tamu perjanjian do debata asa di pature sudah perngolota pirma todimu unang mabiar da debataro na puna saluhut nai ibara na punasa sere perak hepeng sudah ibada na punai. Terkadang dalam kehidupan pengalaman sering kita lupakan, padahal pengalaman ini adalah guru yang paling harus kita pakai dalam sejarah kehidupan kita. Bagaimana Tuhan menuntun kita pada masa lalu, melayakkan kita hidup sampai sekarang ini. Aina gugut tadui, aina pikirat tadui. Nah, makanya alam pikiran mereka juga dibawa kepada peristiwa ketika mereka diperbudak di tanah Mesir. Kamu pulang dari sana aman. Setelah itu kamu bangun kehidupan kamu. Kamu sejahtera kembali. Ale mula-hula mamuse. Malo jamita ko mula-hula marungutungo dohita. Ale peristiwa na masa ipa ulak-ulak Tuhan ido paingotot tujol mai. Inilah kamu pada masa lalu. Kamu dalam bimbinganku, tetapi berulang kali terjadi juga pengulangan peristiwa demi peristiwa. Sering manusia alfa lupa dengan apa yang Tuhan berikan. Aiso 3 tahun dope COVID-19 kan? Bagaimana kita bisa melewati itu semua? Sekarang apa yang kita hadapi dan masa depan apa yang kita hadapi? Mau diberitahu mamuse resesi dan yang lain sebagainya. Apa yang harus kita pegang dalam kehidupan kita? Allah itu sama kemarin, hari ini dan pada masa yang akan datang. Itu yang mau dia katakan. Allah itu maha kuasa. Sepanjang kita mengingat dan mempercayai dan memegang teguh tentang keberadaan Allah dalam kehidupan kita, posisi Allah dalam kehidupan kita, dan dia tetap kita akui kedaulatannya yang mengendalikan segala kehidupan kita, percaya kita akan bisa jalani hidup ini. Alanido unang diprovokasi keadaan pikirat tanang hapor siota, tetapi kita tetap mengendalikan itu semua dalam keadaan apapun,
dalam keadaan susah, dalam keadaan terjepit, dalam keadaan tidak beruntung, unang gabi payet na aturan na so payet. Jalan apa etipe boy bayinot tagabe ubat. Aku mabagabe tonggi dang boyat napait dang boy bayinot tagabe tonggi. Ale gabi ubat. Gabi sesuatu yang bisa menyemangati kehidupan kita. Ay molo sodong pebadai dalam kehidupan on. Gabi kesombongan dorong di jolme jatuhlah di hadapan Tuhan. Tapi kalau ada badai, mereka akan menyadari, oh iya ada Tuhan tempat saya berpegang. Ujungna adong meruji-ruji mana sida. Gabi di patubuhoni ma akahaserepon ni roha. Ay memang nguluon. Molo soalan itu Tuhani, tung sobay na haduin nan nama. Ale molo mulus do terus. Ay gampang itu semua ina kan? Gampang itu semua ina. Hiaro tak ingot peristiwa-peristiwa di Bagasan Nguluta ketika orang mengatakan arwah huriba harota sinna. Daido? Hiaro masa di sadenganan, kisah nyata ronak kamanginang. Di sadenganan, panen nasida besar-besaran, melimpah. Hasil ni tangiang, air ringgas nasida molola marsuan, mabahen pertanyangan. Nalaho manggotil pe nasida mabahe pertanyangan. Songo pesta gotil lo nataba ini. Lao mana berboni na sida di bay pertanyaan atong itangyak kuboni nai. Ujungnya memang terjadilah hasil yang melimpah ruah, meningkat pencaharian. Alai dunggudang na sida manggotil, mau lo jupang haserepon, mau lo jupang di kode, pajupang akamai gudang, mani dokon, pajole tole mak, inna kan, dak pola, sadia tu si hinna. Lamu setunganan na asing ay garjo bapak ni siya doon ang inakan atau ay mapabuhati madisi dapola sa guni tu si hinna ka so tidak kenasingan so ni do aka inatape perbelanjaan na toy ma dapola dia hinna kan lupa na sida bersyukur tu debata ujungna di berikutna Roma bagurung sagudang di gudang na dang berhasil may suanan nasida, ay nga lupa nasida, isay mga latu nasida. Peristiwa itu pernah terjadi. Akang manginang. Jala jono dito hutanami, ay lakutanami. Ketika orang melupakan karunia Tuhan, apa yang akan terjadi? Alay molo persea do pehita tu debata. Alanido akamang dinaung ro Kristus Yesus itong atongan di portibion mabuan hadameon. Tapake mahadameo ni roh hadamei. Una sana gutur pikirata sudah gabe persoala di Bagasan Nguluta. Tung persoala pe adong di Jolota, tenangkan hati, tenangkan pikiran. Jangan karena itu kita menjadi kacau, jadi mendatangkan sesuatu. Tutudang taboto masa di Jolota, tetapi dengan iman kepada Tuhan kita tenang, kita bisa jalani itu semua dengan baik. Karena apa? Tuhan kita tidak pernah berubah, hanya kita yang berubah terus. Musim udah berubah terus. Siat celana ketat, tu celana komprang, tu celana gatung, tu celana gajang, tu celana mini muse. Itu terus na berubah, kan itu? Siap baju gatung, tu baju mini, tu baju komprang, tu baju arope muse, tu baju satu ngamat jahit. Itu terus na berubah-ubah pikiran di jolmai. Kan itu? Mode do berubah. Jolmai do na berubah. Anggo de bata tidak kamu baibana, dia tetap sebagai Allah nasumariho kita. Allah di marhite buku panurirang hagayon paingoton di Bagasan Nguluta. Tapi kirima cipatureota bagas joro ni de bata. Dang bangunan obbe nataida. Ale tapature ma songo dia do hita marha uduhon marha badiao dia dopan ni de bata. Aisian rohat taisian hadiriot taido bagas joro di debata ndabe dia jong muse asaboi gabe ro pasu ni debata di Bagasan Nguluta dan biar benaro sabelgania habe galubang itu kamatia pe manaro be selamat datang hamatian in naon no madai akamangina ngataro selamat datang tu hamatian dang do piate dan move on dope hita disi alana nang dope tanikmati segala sesuatunya tetapi bahkan tu sipe ikut para dia tadokang Nguluta ngadi paingot tita tana salpo songon panak kobor gininna nah siap untuk itu semua berduka iya
dan didukai, iya. Segala kondisi, iya. Karena apa? Karena kita tetap punya Tuhan yang menjamini hidup kita sekarang dan setelah sekarang ini. Kita milik Allah satu-satunya. Hanya permohonan yang tidak akan pernah berhenti dari kita. Mau apa kita? Anggona tong unang macari ati akamangina. Molo nang gajang umur ta bata pangido. Gajang ni umur. Molo nang berhasil karejota da pangido tatangi akon. Molo nang awak kita di perjalanan martangi kita. Molo modo pita asa amat tikimodon unang roba jadi tikimodo pita batatangi akon martangi kita terus. Molo nang sona kita anang pe adonga kahugutori tatangi akon, semuanya dalam permintaan. Jangan pernah berhenti untuk meminta. Teruslah meminta. Kondisi apapun kita, apakah keadaan kehidupan kita, ekonomi kita baik dan kita itu kondisi kehidupan ekonomi kita itu sangat sejahtera dan lain sebagainya, tetap berdoa. Jangan lupa berdoa. Kadang jolma ala nilas ni rohana gudang pangumuang gabi lupa na sila martangi yang pagonggopon itu dia bata. Ujung nama aku masa tok kini kan. Dalam hal apapun, dalam masa kemakmuran, dalam masa kesusahan, dalam masa kesulitan, dalam masa penderitaan, dalam masa senang, semuanya layak didoakan kepada Tuhan. Serahkan kepada Tuhan. Karena apa? Karena itu bisa berubah sewaktu-waktu. Detik bisa mengubah segala sesuatunya. Itu tidak akan pernah seperti yang kita pikirkan. Asonang di sisi sudah ini nak. Alangkah perlunya kita senantiasa menyerahkan segala sesuatunya kepada Tuhan. Songonido akan naruduk nakingani. Tapasahat batu debata. Itu pasut tu debata. Jangan menjadi sesuatu patureon naronon nang sohudokin na kan. Songon hatana dia adati. Enang sohudok ngai boto hamuin na sedia boto odi si botoro kaiba si jahau unang songon nama si seringan aniate. Nunga hutanda hoin na gabi persoalan. Udahlah itu marpau sudah kutanda kawin na. Bah sedih tak dahwa berarti tipe-tipe terusin na kan gabi persoalan. Tidak ada istilah mengenal dan mengetahui, tetapi tetap aja komunikasi kepada Tuhan. Itu yang sangat kita perlukan. Di sido tapatari dahon hauduhota tu debata. Alanido tajamot tenang habadiau nirohata pikirata. Asa tinggil hita mabege suara ni debata di bagasan parngolota. Molo disuruh hita bangunlah bagas coro di debata rade. Unang parjoli ngutunguti. Mau saka bepeon, holan na hepeng inna. Daido parjolo di ngutunguti ujungna dang jupang be. Ape maloro tu punga marga. Teken les na gampang sudah share na setori na kan langsung di setor di sudah ini dikirim doi melalui rekening itu kan beres-beres do kan romargan teken les marsa jadonang teken les songono jadonang teken les langsung datang pole ngutung-nguti kirim terus share dari rekening inna ale mau tu gereja papengupilia kita na holan na hepeng do gereja inna kan habe tu makas do anggarani di gereja ala di halomohod di bata. Jadi segala sesuatunya itu amanginang. Kita di sini bukan membangun gereja, tetapi membangun komunitas. Bagaimana keberlangsungan daripada gereja ini ke depan, dan bagaimana kita memikirkan. Ayah dong do, gorne pos pelayanat takat, solat dihite. Arang do pos pelayanat tasirado tadisan. Arang do pos pelayanan. Bagaimana membangun fisik bagas joro tetap dalam kehidupan kita. Dan dalam konteks tubuh kita sebagai bagas joro ni debata sian pamatang taud do bagas joro na didiri taud do asa boy marture jongjong bagas fisik ni debata da ala ni hasada do bena boy jongjong bagas joro ni debata Jerusalem ipe gabe tu makas mamuse haulionna dang songon na binangun ni si Salomo be bagas joro na pinajongjong di nasida alay 10 tahun jongjong mamuse bagas joroi umuli dumenggan sian na parjoloi iro naking de parpudi diturpuki dao umuli bagas joro na pinajongjong na sidai di ayat sia tajahama jadi gumodang maha muliaon ni joro parpudion sian parjoloi ninna Jehovah Sebaot jala dihajongjonganon lehonokudo hadamion ninna Jehovah Sebaot. Continue, tidak sewaktu-waktu, tidak temporer, tetapi haburjuon
pajang tung bagas joro ni debata molo gabi umuli bagas joro naneng ro si bagas joro nuaeng ipe ala ni hajong jongata songon akan aporsia di debata ala nunga tapadiri di bagasan goluta bagas joro ni debata tajaha manoni hamu do bagas joro ni debata dang di boto hamu bagas joro ni debata do hamu sian bagas nasa daun pajupang bagas joro na gudang jong ma parsauran na muli ala ni do tapa jong ma taharik koton ma habediau dohot marhau duhon tu debata martang yang mahita Mauliate madiho ali Jehovah debata nami surirak kon tuhami toktong hanguluan o Bartolomo ni roham ay ikon marhabadiau dohami di hadapanmu jala ikon marhau duho dohami Tuhan Tuha gogoonmu Tuha rajaunmu asa radedi hami pasu-pasum tipak dosa luhutna asini roham di bagasan ngulu nami sigo tilon nami asal tok-tok kami Tuhan di bagasan pajowo tuho jala maka tidak kon hadaulatonmu dinasa natinopam tok-tok mahami ali Tuhan nagabe hasahatan ni saluhut baritam nauli jalatol hasi tuliat portibion mau lihat tema diho Tuhan nami nunga hutangyo kami hatami Tuhan diho matama pujion nami jalaho matoktong nahu oloi hami di bagasan ngulu nami ragam do Tuhan siuluan nami di tanah on alai umuduk tuho mahami Tuhan ai dihodo tama puji-pujian nami dohot parsobon nami ai siakodo saluhutna ale Tuhan jala marhapatean tuhodo saluhutna alanido saya ikut toktong dohami di bagasan marpos ni roha di perdalanan ni ngulu nami apa nama setuju luanon alai toktong dongananmu do kami ale Tuhan neng jumolo kami madiori akan narikot di harajonmu ai aka odengi say na pasahatonmu do Tuhan tuakan amar pos ni roha diho alani saja lo matotok parsobon nami tuho jali ingani roha nami asa tertopa hadirion natakas maka molatehon sudedeng gandi basam radedo diho saluhut na pasu-pasui ale Tuhan di bata nami alani marhau duho tuho mahami sian nasa ngulu nami jala pakke mahami Tuhan nang gabe alatmu laho maka tidak kon guarmu sian nasa hata nang pabahenan nami di bagasani masaluhut na kami lamar pos ni roha di hagogoonmu na toktong pature-turehon ngulu nami alani Tuhan debata nami sejalo matang yang nami tuho jala di bagasan hagogoonmu mahami mardalani dia kadalan nami pasu-pasu saluhutna namasa ditongani huriam samingguon jala pasu-pasu sude aka pakirimon anggiat ale Tuhan dinasa pakirimoni toktong jupangan aka naporsea diho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho asimaroham amin marede manghita los tapasahat ma peliatan apa duahon Di
akon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat kami masian na nilehon mitu kami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar kasyak kami peleanon. Pati bulkon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yamanami na di Banua Gijang, say binorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa to kami. Unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala dipasaur honma damena tutod ditabe. Horas marita saluhna selamat hari Minggu.
pakirimoki di tanola